Horon koloma ba jora nobar ba ship haitong ka ba janala khloginai talna shigi tongmani kwaibu phangotoni tongkha kaham kase video khonukjakliya naidita kwaita tamai tong ke ang tabo horni maijawi thusinai mogdam kaini rukjak tei mufrai boshok baja gatai khaklo muiborok hor kaham jotono lamsogani channel khakhai norbo kaham no tongna nai tei norok jotono dipor kaham mixture kwaita jan masla ke ko naidita kaisa mana jaukha tabungke thumani basa kaham kano ang naidio mohanga angke ang order khlaina mani pumpkin seed eba kaba chakumra buslei o chakumra buslei ni no ang tini thoks namnai sak no jora sri malia yang bo palia aboni bagai nai tini ge wanchuka kisa sak ni bagai bo time rui naisine nai angke jeng chakumra buslei rok kufur senugom khatangi kwkrang hani mano norok baksa sia saimia rok angke chakumra buslei jeta kufur abono norok bukur sukugi khugui naidi bisingni je boplom buslei abo kwkrang no angke chakumra buslei sokogoi je sakani bukur kufur khibui bisingni buslei boplom kwkrang ro se ready ke pranjak mano hongka ba ang flipkart ni no order khlaina ka abo norok bo nanani muchungui tongkhang angke ang tek product o link rijak norok habai order khlaina hari mano do angka ang sikang puila tui box hai rijak abo kutugui tongkha angka ang jeta buslei no kurukmani powder hangi thangka abo no tui kutungo roi rekha yang hongka angke naidi ko joba blai tei joba bubar tubui phaikya abo nang tabok mixture o paste khlainai toiri akarai no omoto blai kwthang tei bubar kwthang aboni bagai bini sagono butui tongo angke extra tui rena nangya angka bono ang paste khlaibai mani yagolo naidi kepek ngi thangka shampoo hayengai angka bono ang tabuk bokhorogo fulnai jera nya sak gangke bokhnai rok bo belai kheno koksuka tabuk to muyani season hayadi bana gatai jingjo to muki ting thaike ting chama jaga wose aishapano sara kono bithi sakrai joto jaga no bithi mamang aboni bagai chin bokhnai rok tab kokhana hane ang wansugo naidi ko ang box hawir mani low flame ro winai bati frani khika angka bono ang tabuk mairang ro khado thandana ni bagai angka abo thanda sini ani ribo chomjak tongmani no ang tabuk ri sui paigra nai angke nokhlabo belakhen tini satung tungkha tabuk ri roi tei ano scooty satung manjagai tongkha angka ba thakoloma bo share oi resinai angke yango jeta ni thanda gra thunghni manigo pehli klangmani thanda oi bo thangka angka tabuk ang bono tamo khainai eko nai diri kupurna khawa jaga roi ang tabuk bahike bini thokno kari norok nai tongdi ri kupro roi ko yang bai hake dulsre bai mothoroi nai bini je butui tongmani je phandoi mansak sebinai oma hake butui kari nai angko bo hongka to ang je puila busuk butui roi tai mufunoi busuk jor tei butui franka angka tai bini color bahai phaikya busuk jor tei tamang khan rot nuto nukhna angke naidi ko semang amsuk mangara kha color to kaham no phaikya angke amsuk bai thus thakya ko tai bo kabangma bini thokari mano angka bini process nong nang kam ko funugana abon bagi video no skip khayagari paithak jora norok naina muchungkha naimano ganai nadi ko bono tang tabuk mairango karoi paigira kha seboi je phandong sang sebka do anje sebi manchangka tabuk yango karai kutungkha box hai rijak oro tabuk bono lunai hingke o chakumra buslino to ang puila sakang gura khaya bon pore tui kutukjak tui kutungo roi low flame roi ekdom bini sakni butui ran roi to kari khana hingke abon pore butui sebai komha ke phakya angka bono tabuk ang karai kutungo roi low flame roi yokmang naidi bin thok bahai ongkhori hai thok ongkhori phaimani yagulo bonorok komai color nukhana saimani thangana ekdom skan minjil chung chama thogrok eba khaba bokhorok phulma thogrok panta bahingba abo haino phai pura gi hai gono sungui tongsio moto pura original blina angka bono tabuk ang tam khlainai sankini baike sanki oi kaisa manio dawui naraknai gangke norok bokhanai rok kok jagi tongkhangka bahike phulimano gamsuk bai thus thagya ko ang tabuk taibo thok kobangma karinai norok bahai ke nainai di obo tabuk jeta sakang puila ang bono kisa butui franai jeta bini sakni butui thokoroi rani kari narang mase thokobo to na gangge jeta ang sasingo buslei gura no sebai thokari mane o je buslei gura bara krija I aboni no ang tabuk taibo bahake thokai norok no phunungnai jo pura kahamke angke ang gangge dui prokar khana rang namujung khata kaisa gangke pura kumunni thok tai kaisa gangke pura bini sago jesuk thok tongo amsung no yogoi kari oi thumui rogoi sokor sugui bo thok naragai akonoi snamui phunungnai norok no naidi ko o jeta gura tongmani no low flame roi kara yokhanga color bahai se phai thangka yangka ki bahai no alok baja khai tongo diponi maisana nai nai di ko low flame roi yokmang kolmang bini sakni aram kha thoka hamong khorana
Gaboni bisingo yang ni muibang quality ka ayu muya guys alok baza ta lobia bai alok baza khaimani bo gana ni di ko jepro cha pata haike color ongkhore somsawi thangya sa norok ta kari dido hangke bono low flame or di high flame tar di high flame or ke ngo thokok lakta hangke ekdom hor jesu kom khaimansa kom khaye phia ba thapau hangke tep janai hoki loblabo hangke amle geso bla jesu kom khaimansa kom khlainai koloi yongmang pura cha pata color haike kosom ke khamui thangbayana apuru hungke bini sakni je buti tongmani bebak no thok ongkhoroi nai ekdom thok no jilik ngi tongani ta kolfrun ongke norok kari mangkha hangke naidi ko tabo khain hai puilani process hainori kupro roinai jeta tongmani no bebak no kaham ke je ani mansak je ani phantongsak chebui akuni thok bahke karika thok bo ekdom kosom ekdom kaham pura original phaikya hingke bono to ang saki uina rangnai hingke ani available spray bottle ang kabangma paitoni mase thangnai masono i kam nanglia huda se pajak su pai use khajaglia hane khibir jakba kya tabuke to madino khibjak jini wanchugi ma tongkha boni bagai o makeup fix spray kri diba abo jaga se dawi manarak shiwa botolo ga kokrei belai khena thok kaham phaisuka norok nugui no saiman tongkhana nainai di ekdom color se bahai amo sai se lab kare kya original khe kuno onyo sapulya kare thok kari ma ba modu haike se pura thok sindri tongsio ke jeta jaga nangjak akujak tongmani ekdom pura modu hai thok rejamani ge ge kisum tabuk maisa bai jara hungka ba jeta thok bara nangjak rok tongmani abo bong bokhrogo fuliri bai sinai nai hungke o thok no bokhorok simi bo fulimaya chawi bo manuta hangke asak thok ham hai di bana bokhorok simin fulai chayang len baga nangjago hungke hai ke hai ang bebak no khaimano bebak no siu bebang saimano hnei ang sak manai siui ringai tongphano time grini bagai time rimea sidutui no haino sia haike se matong siu jora yago grini bagai plus lebo lengu hai di bana bo jaga le pirige kulpai sinai tabo hingke tukui musi pakya phungni to maisa je ko yang salhamna se nai tongo kha hingke bokhorok to ma susi nai tini bokhorok suin tukui pakya angbo jeta jobablai fulmani hingke norok jobablai to belai kheno rimi aboni logiwo aloe vera gel man kheto tebo kaham hingke ani yago to tini aloe vera kri kha aboni bagai nai ang sudu joba simino fulka hingke norok oino kuno chemical shampoo rok use khaina muchungya pure pura natural ni use khaina ni muchung khangka hingke jobablai use khaidi do pura fele rimi ha ngai tongo shampoo chapai rimi manita tibai su khibidi hangka taktang mukhango toner phulai tongo aboni sesikang kisa ni underarm fulia da bungkangke lotion do lotion amsaka kaham tabuk to kolom dini jini underarm rok rasesungo tei kabang pimple rok phayo aboni bisingo norok kufur tai kuchung khe tongnani muchung khangkangke lotion rok underarm o use khlaimano hangke belai kheno jao tabon pore ang plum ni toner fulka hangke tabuk phulai tongo Lakme gel sunscreen ang jo to kaisa ka tek product o tek khairijak norok nahari mano abon pore ang tak phulnai ni body oil angkhe body oil hangke lotion use khlaijak ya oil no use khlaijak do amo ni jeta body oil hangke ama agi chungno traini simno fulu ta amani favorite oil ni mano mo rok tagi ni brand kap kahamya diba hangke jemon Lakme bo haino ang to tabuk Lakme fulo ni bana anama hangke agi siklan jimon boka Lakme rong use khayo Lakme brand agi ni kachame diba borok sikla furni simino gone kap kahamta hangke jeta ang tini ni ani outfit no hinjwana abo norok ang chumani no naitok jagai tongkangke bini link no ba ang tek product ori jak norok thangai lingo habi order khlainai mano belakhen chumthogori kahama mo pure cotton ni plazo tei sleeveless top ke baskango jeta embroidery khaijaro belakhen naitok aboni yaklo mai to saje khan chaje khongkayang Flipkart parcel tun bhaine rok bo call khaisuka datina phaije kharji mela tini kisa berenya nango hnai hingke borok no tun phaijing ke bo borok tun phayang ka ba hingke ayang call khaijala boro suka ang ma to suka mai bo saje ke mai bo kisa phuitongkha hingke ang bo wasina speed ke phaisok tongphake ko sakang receive phaipagrana call khaijalar suka brano ampore hotel habai desi togoi mai chaina gra khang bo hingke rigna subrumani daran ro motlang thangsinai hingke bazar bo to bahake hati khaya kari ang no kifilna bahai dibana sakang bazaro tini to saldong sini phaimani ekdom mukitingke kaham no manai tini hingke swtui kathang rok paikya berma samosa paikya tam paikya nogo thangata nongno phunungnai haiben ta kisa ang sakang para thangi phaigrana nogo bo hati khairi nang parawo hingke abono lokela rong na hai tongo hingke yango amani banta egrol tlangna nai tongmani hingko manai sirong
tui kharai jono tui thanda ke bo khogiti hemeni da suirong nugoi bono lama kasuma age tui nyungong ga bo kharai jon ka last tongke o sunya boro bo tukuri rekha maya nangai abon pore ko egrul nai jomani ke abono nogo thangnai ke jindu songbai bo malaya ga nga engno khatango do jindu sono tai imang rogo ponjo nugo imango nugoi pra asu rogo tha jaka sisero ta ga makan baka kostongo khatangmani borong no kabon thangai naigirana nogo phaisuk paiman sajingon sokpake do nga jindu songno kori chari paikha walai bai kha borok tui seklai kisa lebo khagana ayang bolong phaising te basa satoro dong kaing thangboyana sali kisa sarik bongi tongka mane ka sal ham drop ta lebong ke to jinoro sana hamia khwamo ata nangthong every season no thotor ko thayo belai thaisini thainai bedek rok su dubuinai haw nangai tongo do ga bising nobor kotor phagyangke lebu point krayo ekdom thaisuk rok sa bubang norok ngai krai masang lebu point sakrai karang karon belai bedek tikon chikono kubungai thaimani bagai nobor phaki bupra jagai krai thangbai ta ga abon haw dubui tongbayo e bu phangli chikon tetesi ga amo asuk to story khodo taibo toro pura kotoman rok no khana ani agi ni video rogo mongke thik thik chalana ithok bono taikisa torka malakari nai agin chin kanjing to thaitangan rok saimano ang ta phono mo bon khai maya ko kanjing thimena ngaska baka kostong bono mujuma kangke owa nge chin bagani do belai bangsuka belai wa bangka tori ngi dibawon bagi baksa phalai ro bani chinani tani tonka ang nogo thana ke do je ama no nahar tong mase o aming rok go nahar tong phebe ko no bono ngandi no kharang jabe tam sana mo sai ro gari 허런가 없어서 탄다. 아밍 붕땀사리. 어머 붕왕마야. 붕마야 붕스 파르자. 지나 밍아긴 되게나. 한능엽라. 안 바기때. 수노 이거 때문에 사또 거 somni besa. 거 거만 besa 가 스제 키가. 이거 스여 번 자오. 아밍 besa sai ma sai 키가. 탕아 따따리로 하시리. 따따. 탕아가. 아 자동 꺼서 팔면다. 자동? 자동 빠고 꺼서 그 팔면야 사탕만 팔자. 자동이 리바. 빙이 막힌 똥가. Tabung ke nok ni phai hain hai bazaro sokbai jauka bazaro sokbai babu sono fruit salad pairigina no barni bukhanai bo kisike onkholanya diba hangke bukhanai rani thangata ke sipro prong thang hanji bukhanai kesab jaran do ni sipro prong noga hapai drop hangke tak tam tu khatai parcel lisun khamar beng phnogan tak phaji pai mani harpic good night liquid tai ko mkhana chungja ke pai do ang nail cutter pink color ni pai ti hekiti kata sutoi abai jana nei pai mani ka a lokela yakhep chinogo yakhep pura sorni ka hama tong chinong brei kurma kheboi na sok hi ka ga kurma khebjak tai ba ke onyo mane use khaisa sina ba shlama sinsa khibiri hokata nang bo ga tin kata pa je ga 40 rupees mar ka bo yang ke thaisrem mia thaisrem bai ti he mani hopung zawei bukuk ba ka khaibai shes khaisi ga tin ke 30 rupees ni bai ti he ga हमका फाइटे चिकन पिकल पाइमनी इट फ्रॉम डिप्रेशन रो बनागे दखना बायदि आकारान संगुप्राबे बेरमा यांखे लेबु थाइटाम ते हेजु जाबे हनैनाय यांखे आनि रिगनाय रक सुब्रमान दो नंगनबो आं फुनुगानो ताइ ताबो पार्सेल अनबॉक्सिंग खाइ फुनुगान हंगे ताबो खनंगनो खुलगै फुनुखसिना आं तिनि ताम ऑर्डर खालाय मानखा गम खतो पर्पल कलर नि कुर्ती ट्राउजर दुपट्टा सेट हंगे नंगनो जुमै फुनुगानो आं याकटोगो बेलाखेना थुसु सुगा दो हंगे जेता बो खुम एकदम खटों सोकनि खटों गजों गजों जारबाय सुबजाक बेलाखेना थागमथाय कुरुगिया हंगे रुकुटु बाहायनि बेलाखेना क्वालिटी खाम सपाके हमसुका आंगम खाते कायसा हायनाय ट्रैक पैंट ग्रे कलर नि बेलाखेना थुसुका एकदम पूरा किसा बेगी टाइप खेरमानि आम हाकेन सपाके माने आंगम हाकेनो नुगै जेरिबि ऑर्डर मानि बाबन परे नायजम के आसामिस रंगनि मेग्रा चादर नरक केबो नांगै दंखांका आंके आनि थानि ऑर्डर खालायदि नरक नाहारि मानाय आं तरिगनाय फालन नरक जतन साइमानो हायदि बाना गांके अबो हायबो आं नरक हामजनाय दंखांका स्टक तो बनायबन बागै सकां पुल्या आं कयेकटा हाइन तुबै आं नर यूज खालाय कानै नायग्रा नानै नायने मेनि हिंकांके ब्लाउज रक आकरक सुबै रिगनाय रक सुबै ति हायखांका नंगनो कानि फुनुखसिनाय हिंके नायने दि हाइन हायतेके मणिपुरी अबो बाहायनो तिनि नरिगनाय सुबै ति हाय ड्रप गे बनो हंगता व्हाइट कलर नि ब्लाउज बै काननाय ताबुक तो नंगना हाइनो कानै थेबाय फुनुमान जे उलट थेके कानफुर नेक्स्ट वीडियो फुनुगान हंके जेतां कुर्ती रंगनि वीडियो नंगनो फुनुमान आबो फ्लिपकार्ट नि नामानि दो गांके नरक नाङै तंखे description box काहामके चेक खायदि आं जो तनो लिंक कायसा कायसा गरजाक नरक थाङै पाइनि हारमान हंके जेता नरक रिगनाय रक हामजगै तंहांका बा आं स्क्रिनो जेता नाम्बार रिजाक नरक आबोतै WhatsApp मेसेज खायदि नरक आबो हाइनो मानि मानाय गांके प्राइस रक नरक सायमानाय दा ताबुक आंका मामै रक मोनै से माइसे तंका सति बाय आसंमानि हेलो ताखा माइसे बाखे आंगा तिनि तामजन माइसे सायमालिया माइदा खुयां खतमका दाखा थाइस्रेम साइदों हंके जेता आं तिनि थक्सनाय मेदा थकना आं ताबुक फुलै थुनाय बेला खेनो गन्दास कर जाप्रा मिनजिले सितंगो हंके नरक वाइसा स्नामै फुलै नायदि नरक सायमानाय थाङानो बाहाय